Аҟәа ақалақь Ажәанба имҩадоу ажәбатәи аҩны. Ари аҭыӡҭыԥ 25 шықәса иамԥсахӡеит Аԥсныпресс. Ҳәарада, ари аамҭа иалагӡан аколлектив акырынтә аҽаԥсахит. Ԥшьышықәса раҟа аус зуа ажурналист Дамеи Касланӡиа есышьыжь асааҭ 10 рзы иусурахь даауеит. Иҭыԥ аанкыланы иҵақәа рынагӡарахь диасуеит. Аҭакԥхықәра ацуп сусура ҳәа азгәеиҭоит ажурналист қәыԥш. Раԥхьаӡа инаргылан ҳара ҳәынҭқарратә еилакуп, ҳахцо, ҳахаауа, мамзаргьы ҳара ҳхаҭа иҟаҳҵо хҭысзаалак шьақәырӷәӷәазароуп официалла. Иҳахәаԥшыроуп, ҳаиҭахәаԥшыроуп, ииашам информациа асаит ахь ашьҭра, уи ҳара иҳаӡам. Зны-зынла џьоукы ирзеилкааӡом абас ахҭыс аҿы иҟазар ирлас асаит ахь изырмышьҭи, ирлас изырмыҩи ҳәа анырҳәалак иоуп, аха ишьақәырӷәӷәатәуп, иахәаԥштәуп, еиҭахәаԥштәуп. Дамеи Касланӡиа ҳаиҿцәажәонаҵ уажә ааигәа араҟа аусура иалагаз Аманда Касланӡиа аредакциа аҟынтәи илыду адҵа анагӡара даҿын. Мшыбзиақәа, сара Аԥсныпресс акорреспондент Аманда Касланӡиаԥҳа соуп. Иҳауз аинформациа ала, аҟазара иазку Аӡынтәи жәларбжьаратәи афестиваль Шәача имҩаԥысран иҟоу шәхы алашәырхәраны шәыҟоуп. Иарбан репертуару аудиториа ирыдыжәгало? Аманда Касланӡиа макьана дыстудентуп, лыԥсҭазаараҿы раԥхьа иалылхыз азанааҭ лнапахьы аагара даҿуп. Раԥхьаӡа акәны нас апрактика ҳанахысуаз, арахь ҳаарышьҭуан, исгәаԥхон аформат зеиԥшраз, насгьы нас абра ус сундаз ҳәа убри аҩыза агәаҳәара соуит, нас санааи, нас срыдыркылеит, даараӡа исгәаԥхоит аколлектив зеиԥшроу, нас зегьы ара ишыжәбаз еиԥш аҿар роуп иҟоу, аиҳаблоума, егьилоума, зегьы, нас аус рысура даараӡа имариоуп. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура Аԥсныпресс аколлектив фҩык рыла ишьақәгылоуп. Асаит аус ауеит хверсиак рыла: аԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала. Ажәабжьқәа рыдагьы иҟоуп арубрикақәагьы. Егьырҭ аинформациатә хархәагақәа зегьы рҿеиԥш, ажурналистцәа рџьабаа дууп, иҟалалоит аҩны иштәоу хҭыск аныҟалалак аусура ианрыԥхьогьы. Аха иагьа ус иҟазаргьы, рзанааҭ бзиа ахьырбо ибзоураны аусура аӡәгьы мап ацәикӡом. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура ҳтәылаҿы аԥҵара иаман иара хатә ҵакы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы аинформациа иаша рыларҵәатәын ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Ицон аинформациатә қәԥара. Аԥсныпресс цхыраагӡан ҳҳәынҭқарра адемократиеи, ахьыԥшымреи, асуверенитети, аинформациала рырӷәӷәареи рыхьчареи аус аҿы. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы аамҭак азы ари аинформациатә маҵзура еиҳабыс даман, уаанӡагьы араҟа аус иуан. Аԥсныпресс ҳәа ахьӡ ахҵара зыбзоуроу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иоуп ҳәа игәалаиршәоит Руслан Ҳашыг. Ахьӡгьы иранаҳәо рацәоуп, Аԥсны ахьӡ, аҳәынҭқарра ахьӡ, абри аинформациатә агентра ахьӡ аҿы азышьҭаҵара ихадароу принципны иԥхьаӡон. Усҟантәи ашықәсқәа рзы аан Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы иахьа ари аинформациатә агентра иҭнажьуаз анҵамҭақәа зегьы рҿы иубоит Аԥсны аҭоурых, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра иҟанаҵоз аҳәамҭақәа, иҟанаҵоз ааԥхьарақәа, раԥхьаӡа иахьыркьыԥхьуаз информациатә агентрақәан, ари аҳәынҭқарра иаҿахәҳәаган иҟан. Сара уи аамҭазы аус зцызуаз аколлектив рыла еснагь срылаҽхон, срызгәдууп. Манана Гәыргәлиа, Изида Аҷаниа, Индира Барцыц, Анжела Кучубериа, Инал Ҳашыг, иара аинформациатә агентра аҟны иҟан аҟәша, аҳәаанырцәынтә иаауаз ажурналистцәа аус рыцызуаз, аккредитациа мҩаԥызгоз, урҭ русура Аԥсны аиҿкаара знапы ианыз Ада Ҭраԥшь. Руслан Ҳашыг иажәақәа рыла, Аԥсныпресс ианакәызаалакгьы ахықәкы нанагӡон еиуеиԥшым аполитикатә ҭагылазаашьақәа раан. Аԥсныпресс аҳәынҭқарратә маҵзураны ишыҟоугьы, уи иаанагаӡом Аԥсныпресс аҿы иркьыԥхьуа аҳәынҭқарраҿы амаҵура иааԥырҵуа ажәабжьқәа роуп, рымацароуп ҳәа. Ари иашаӡам, ари гхоуп. Аԥсныпресс алента аҟны, адаҟьа аҟны иҟазароуп Аԥсны иаамҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы, иаҳгәаԥхо, иаҳгәамԥхо, аха ари ахҭыс мҩаԥысит, ари ахҭыс азы иҵабыргу, иҭҵаау аинформациа ажәлар, аԥхьаҩ, аҩнуҵаҟоума, адәныҟоума, хабалакь аиҿкаара анҵара, ари раԥхьаӡа ихықәкы хаданы Аԥсны апресса аҿаԥхьа иқәгылоу дҵоуп. Ажәабжь аиҿкаара, ажәабжь анагараҿы зегь раԥхьа игылазароуп. Аматериал-техникатә база аҭахуп, аулафахәы бзиа аҭахуп, аимадара иаҭаху зегьы рҭахуп. Абри раԥхьаӡа иргыланы ирзеиӷьасшьоит. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура Аԥсны апресса иахьатәи аусзуҩцәа ииашаны ирԥыло ауадаҩрақәа маҷым. Ацхыраара, финанстә цхыраара ҳамазар, цәгьа избом, избанзар ҳара техникала ҳанеиқәшәам ыҟоуп, иҟоуп ахҭысқәа ҳанархьымӡо. Уи зынӡаск ирацәаны, зынӡаск игәылырҭәаауа мшык аноу, иҟоуп ахҭысқәа ҳанархьымӡо, хҭыск аанҳажьроуп, егьи ахҭыс ахь ҳцартә еиԥш. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы, техника аганахьала ацхыраара ҳамазар, иаҳа ҳусура иаҳа еиӷьхон. Аинформациатә маҵзура Аԥсны апресса еиуеиԥшым аамҭақәа рзы напхгаҩцәас иаман Беслан Ӷәырџьуа, Руслан Ҳашыг, Манана Гәыргәлиа. Уажәы ари аинформациатә маҵзура анапхгара азылуеит Рената Чагәааԥҳа. Иахьа зиубилеи азгәазҭо ҳколлегацәа ирзеиӷьаҳшьоит имариам аусураҿы ақәҿиара дуқәа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.